Joj, ne, to je nevaren, to je nevaren! Exatlon na Anteni. Danes se gremo Antenin Exatlon, ne tako kot na Planete vejo Exatlon, samo da mi moramo od 6 zjutraj do 6 popoldne laufati na tekalni stezi. Ogrevalni izziv. Na stezi te cita oba hkrati. Dobro nam gre. I hate it. Jaka, pripravi zajtrk na tekalni stezi. Ja! Ena fajn umešana jajčka. Enga probi, čak ti ga dam v usta. Kva? Joj. A ja, da bi dal. Dajmo tole narediti. Pravi zgor. A ja, Joj. prima. To na valat. A lahko na eni nogi? Mislim, da Rajste. ste zajebali. 11, 12, 13 na uro. 15, 16, 16 je max. Ne. Stop. Dobili smo novega na tekalni stezi. Nik Korošac trenutno laufa na tekalni stezi. Pred tekanjem na stezi si uredi popoln make-up, ja, okej. Samo mečkam. Jaka, pomagaj. Ženska ne more. Pomagaj. Tako. Ustence bo to. Se ne morem. Če te mu še nobeni povedal, da se šminka da na usta, Jaka. Vse dal na usta. Plus minus 10%, lej. Kakšen lep model. To je prosta botaža. Izziv te čaka med tem, ko boš laufa. Ne morem to hiter. Usta daj žlico, na njo žogico za ping-pong. In pazi, da žogica ostane na žlici. Ole! Drugo. Ajde se noč napreč, zdaj se noč padne. Zakaj? Sem jaz tlele, nisi ti. Napočil je čas, dragi David, da odpreš svojo kuverto. Tekom na stezi si zaveži vezalke. Padel je dol. Si manjšam hitrost. Tempo, akcija. Ajde tempo, lej kot je tempo. Zakaj skočiš? Zakaj ne hodim pač, ne? Kako će pa hoditi? Ko bo zavežen. Aja! Tak! Eno, dosti. Zakaj pa nisem pač hodil? Zakaj sem pa skakal? Oh yeah! Matic to ve, Matic to zna! Sprintaj s plavutkami na tekalni stezi! Nikoli v življenju še nisem imel plavutk na nogah, by the way, in prvič jih bom imel na tekaški stezi. Super, noro, res, hvala. A to je to, kar ta aparatura zmore. Postala boš natakarica, teci s pladnjem, polnim flaš, potem vsebino natoči v kozarce, ojoj. A da lahko malo manj? Ne. Se drug bo že padla, 100%. Se nam še razlomila, tele. Ja, ne se pa pojačamo, ne? Joj, ne, to je nevaren, to je nevaren. To je ne. Ti se laufe. Ja! Da.